trauma, didn't they? Doğru besle ya vardı aşkım mom brain'i. Sonra mı? Sonra. İş ve to. Tatlı da namı tu. Çıt azıcık çıt. Ne. Bak tini bir aşağı. Thank you.
چت از دست چت ای خدا شکرت زونو ست عزیزم نه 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 اومه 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 چت چت زور بیا چت زورم زورم Zor zor. Çıt çıt. Bir ya, bir. Bir. Sifeyle. جونو ست عزیزم
Sonra. Uno. What's the idiot, huh? چیده میشه که نید حتی نیم نیخه بیده برام چیده Oh,
Diana, Diana. Cosa faccio lì? Chi sono? Beh, è uscita ora che non muovo lì. Ne abbiamo. Siamo. Vedi? Via. Via. Mi giù. Schiarma, non lo so. Zuno, Zuno.
Juno. Yo me iré a gestionar a mi ¿no? Juno. Ey, vete, vete. Allí. Te amo. Chet, Azizo. Chet. Yo, mi hija, ye. Yo, mini. Como el de mini. Ana. Yo, Juno. Juno. Hello. ¿Qué juego? ¿Así? ¿Acaba? No, دیکھا امیر باوسی؟ ایدان ها امیر کوی می ری همو رو همو بادا فیمان استانه کنه بچه دست همو یه سامانی نمیری دابون شی خوش کردم. ای دیدم. هی روزگار. جونا. تقاضا داشتی؟ بالای. های مای بالای. خبرم خبرم ما نمی کنم. باشه. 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 باشه.